Ar gyfer disgyblion dwyradd, mae'r cwestiwn yma dim ond yn dod lan o'r papur uwch. Mae copr yn fetal pwysig mewn bywyd bob dydd. Gall cael ei gynhyrchu o'r ocsid drwy wresogi gyda carbon. Mae'r hafaliad ar gyfer yr adwaith yn cael ei ddangos isod. Mae dau copr ocsid yn dweithio gyda carbon i wneud dau copr a carbon dioxid. Defnyddiwch yr hafaliad i gyfrifo'r mas mwyaf o gopr. Allai gael ei gynhyrchu wrth ddefnyddio 1.5 tunnell fetrig o carbon. Mae'r AR ar gyfer pob elfen yn cael ei roi. Mae'r hafaliad yn dweud ni bod un carbon yn rhoi 2 copr. Mae'r rhifau mas yn dweud ni bod mas 12 o carbon yn rhoi mas 128 o copr. Does dim unedau ar y rhifau mas, felly gall y rhain fod yn gramiau, kilogramiau, neu yn yr achos yma, tunnellau. Mae'n bosib ffeindio mas beth fydd un tunnell yn rhoi trwy rhannu 2 ochr o cymhareb gyda 12. Bydd un tunnell yn rhoi 10.7 tunnell o copr. Trwy luosi 2 ochr o cymhareb gyda 1.5, rydyn ni'n ffeindio mas bod 1.5 tunnell o carbon yn rhoi 16 tunnell o copr. Dechreuwch gyda cymhareb o'r cwestiwn, rhannwch lawr i 1 a wedyn lluoswch lan i'r mas ydych chi eisiau.